Дала веза, гӀоздагар хир, диктант ду, диктант ду, хӀокху ду. Абдрахьман. И бер охьадиллина яхана йоӀ йовзарий хьуна? И хьенан мила? Йовзар, да. Лакхара а Ӏумар-Ӏелин йоӀ ю-кх Ӏайша. Абдрахьман. ХӀара кӀант ву, йоӀ ю хаьий хьуна? Хаьа, да, кӀант ву-кх. КӀант ву? Машалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала хьо, Дала ворхӀ вешин ваша войла хьо, Дала беркате доьзалхо войла хьо. Дала умар лойла хьуна. Дела реза хила, Дала сий дойла, Дала дукха яхийла, хаза ду. Да, оцу Ӏайшас тхуна бӀаьрг ма кхаьчнехь, шен керара бер охьа хӀунда диллина? Дера, Абдрахьман, оцу воккхачу стеган сий-ларам бара цо беш берг. Воккхачу стагана хьалха вайн нохчийн зудчо цкъа а бен карахь бер долуш ша гойтуш ца хилла. Да, а оцу кӀантана улле шаьлта охьа хӀунда диллина? Иштта гӀиллакх лелийна кӀант хилча охьавиллинарг я шаьлта, я тапча йиллаш хилла улле охьа. Ткъа и йоӀ хилча ахчанца я кхечанца совгӀат деш хилла. Иштта хаза гӀиллакхаш ду вайн ворхӀе дайшкахь мел хьалха дуьйна схьадогӀуш.